Felis tardi, felis tardi, bon, un felis djadumingu, un felis dia di trabou, nos ta yama esei tambe. For di den sentro di Rotterdam, mi Kapel den IJssel, bo amigo sirbidor Leo Capriles ta presenta Wake Up and Smell the Coffee, programa ku tur djadumingu nos ta bini ku algu nobo, interesante, informativo pa grandi i chikitu, pa bo santa bon informá di di otro un banda di medaya di kosnan ku no ta wòrdu papiá mashá. I awe nos ta bai tin un programa hopi hopi interesante atrobe manera tur siman. Nos ta bai papia di nos hoben studiantenan na Hulanda, kon ta ku nan, kon ta ku nan bida, kon nan ta pasa nan promé añanan di estudio, etcetera, etcetera. Mi tin ku wak mi kolega i banda nan. Felis tardi, Angel. Felis tardi, Leo. Ai si, great, amo. Felis dia na Kòrsou, bon apetit pa bosan. I un felis tardi aki na Hulanda. Otro programa interesante awe ku Marvelin. Stel bosan koffie pa bosan disfruta un rato dje programa ku ta hopi interesante wet robe. I de paso un saludo pa Laurien. I un saludo pa Xiomara Evers, eerste rij, eerste bank. Sí, sí, sí. Kos ta bira interesante awe manera tur siman. Nos ta kontento ku bosnan t'ei pa kompañá nos. Hasi bosan pregunta masha trankil mes den e chatbox, nos ta wak ku nos invitado ta kontestá nan sí òf no. Nos ta skohe nan. Ora bon, keda keda desente sí ku bosan preguntanan, si no Angel ta mi ta manda Angel pa bosnan mesora tambe. Ai no. Red Bull. Eh, but eso bo ta manda, bo ta los Angel. Sí. Un felis tarde pa nos invitado Marvelyn Wills. Konta, konta Bon e banda nan. tarde. Bon tarde, bon tarde, Leo. Bon tarde, Angel. Bon Bon tarde tarde. pa tur esunnan ku ta skuchando, mirando nos. Danki pa e invitashon. Ta un placer i un honor di por ta akinan awe tardi ku boso. Sí, pa nos tambe ta un placer pa tin bo huntu ku nos tambe. Anto, ya, abo ta un hende di hopi trayektoria basta largu. Bo tin basta un rato riba Hulanda. Kuantu aña bo tin na Hulanda awor aki? Kasi 42. E e. Wow. 42 aña, ke men ta henter un generashon ku ta akinan. Anto, abo por sa e kosanan hopi bon. Bo por konta nos hopi hopi kos den detaye tambe di, ya, di nos nos studiantenan, no? Nos studiantenan. Abo a mak mei tempunan di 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 ya mi sa fe ki tempu bo a mak mei e studiantenan dje hopi djaserka ku nan ta tin ta binki nan tin ta bai bon tin ta frakasá pero lo mester tin un motibu ku ku nan no por pas an kiko bo ta pensa riba esaki? Bon mi ta tin e honor di por a guia varios studiante ku tabata bini di nos islanan pa bin studia na Hulanda. Anto un di e kosnan ku mi ta keda mira ku ta duel mi masha tantu, bo ta tende hopi bia ku e hulandes di nos muchanan ta pober. Esei por ta un e tin su bèrdat kuné, pero tin mas faktor ku ta hunga un ròl ku ta pone ku nos muchanan den mi konsepto no ta logra. Nos hasi un nos ta ta kombersá un ratu promé, responsabilidat ta un di nan, un bon eskoho, osea kiko bo ke studia, dikon bo ke studi'é, pero tambe tin algu ku nos ta yama étika i dus omgangsvormen, kon bo ta bai om ku hende na Hulanda. Bo ta ripará ku e un aña promé ku nos muchanan ta bini for di nos islanan pa bini studia Hulanda, e ora ei nan ta wòrdu guiá hopi bia. Pero den un aña bo no ta bai logra esei. E ta imposibel. Ta un trayekto ku tin ku kuminsá na kas. Responsabilidat, hasi bo kamber limpi, Tene kas limpi, kiko ta kushiná awe, kuantu sèn esei ta kosta, bai yuda mama bai para den rei, paga lus ku awa, koriente, bo sa kiko esei ta nifiká? Un di e kosnan ku bo ta ripará hopi bia ku nos muchanan gewon ta bin Hulanda den e stèns ku tur kos ta wòrdu reglá pa mi akinan. Anto ora bo yega akinan ku esei no ta e kaso, naturalmente ta un klap i si bo no tin hende rònt di bo pa duna bo un man, un famia, un konosí ku ta akinan hopi tempu kaba ku guia bo, e guia ku bo ta bai haña di SSC ei e no ta sufisiente. Mi ta masha kontentu ku e guia ei, mi mi ta bisa esei, nan ta hasi nan bèst, pero e no ta bai ta sufisiente. Um, un, un kos ku e ta zona hopi straño talves den orea di hende ora bo bisa, na Kòrsou ta asina ku mama ta bai tra òf e mama ku e tata ta bai tra, e yu ta kue su dos nechi pan, e ta hunt'é, ta pone belèg den dje, el a kore sali ku bus, el a drenta p'e bai skol. Ora bo bin studia na Hulanda ku bo bai sea un hbo-opleiding, un wo-opleiding, ku bo bai sinta den kantina, bo ta haña e hulandesnan sintá ku nan boterham, ta hunt'é ku manteka, pone belèg riba dje, kòrt'é ku kuchú ku fòrki, kome. Abo abo un kustumbrá, ya kaba pa bo ta un rude awakening, bo ta puntra bo mes, unda bo balansa aki? Awor dor di ku bo no tin e skill ei, en bes di bo bai buska un manera pa bo Bo ta sluit bo mes af, anto bo ta bai bek den bo grupito di hendenan ku ta kome e dos snechi pan ei riba otro. Anto bo no tin un netwerk diversifiká ku por guia bo, yuda bo ora bo ta zet vast ku sea bo trabou di skol, un stage ku bo ta buska òf algu. Dus bo ta mira hopi bia ku nos studiantenan ta keda den un grupo huntu, nan ku nan huntu, Anto kaminda ora bo ta kinan, en bes di lanta tur aña kore bai Kòrsou pa Pasku, kuminsá konosé Hulanda, konosé Europa, drenta Sosialisá un tiki. Un be, juist. Sera konosí ku e statnan, bai den, bai Barcelona, awendia ku ku kuarenta euro bo bai Paris òf ménos. Sigur. Sera konosí ku e kultura, pa ora bo bai bèk Kòrsou bo por mira e diferensia. Ok. Lokual bo mira i siña akinan, e ta bira un pakèt, no huntu ku e e parti kognitivo, bo a siña muchu mas, anto ku ora bo bai Kòrsou bo ta muchu mas stevig den bo sapatu, ol sea si bo ke bai bèk. Anto e konan ei ta kosnan ku bo ta keda mira e nan ta keda kai den dje. Mi tin un pregunta aki, un hombre marke di un hende aki. Met de deur in huis vallen. E diskushon di lenga materno na Kòrsou ta algu ku nos mester heroverweeg, sigur si nos ke pa nos yiunan bin studia Hulanda. Ki ta bo opinion riba esaki? Nou ja, esei ta un opinion ku kada hende mester tin. Ami no ta kere den esei. Mi ta kòrda ku sinkuenta i piko aña pasá mi prima i primunan tabata papia papiamentu. Nan a bini Hulanda, nan a studia, nan ta dokter awe, otro ta chirurg, otro ta esei, otro ta esaya. Dus e generashon mas grandi ku mi. Despues di mi mesun kos, pasobra ku mi a mi mi ta papia papiamentu te ku awe, ku tur e añanan ku mi ta biba na Hulanda aki, papiamentu mi ta papia. Ok. Dus, pa mi, ami no ta kere den esei. Ami ta kere tin hopi otro factor ku mester tene en bista kuné. Ami, mi opinion riba e kuenta papiamentu ei, um, papiamentu pa ami mester ta na skol i di papiamentu bo ta siña hende idioma. Pasobra, por ehèmpel, hulandes no tabata difísil pa ami siña, pasobra mi a nase na Hulanda, mi mayornan tabata studiando e tempu na kasa, mi a probechá nase aki riba. Anto, mi a bai Kòrsou hopi chikitu, ke men mi a yega den temporada di kleuterschool, papiando hulandes. Mi ora mi a kuminsá eerste klas no tabata difísil pa mi, pero mi tabata mira si kon mi koleganan den klas tabata struikel pasobra nan a papia papiamentu tur ten na kas fe den bariki mama ta papiamentu nan a skucha i ora nan a yega a disidí di ta kuminsá duna lès na hulandes. Awor bo tin ku kuminsá duna e mucha e lès na papiamentu i splik'é kiko ta ap. Bon bo sali bis'é ap oog zeep anto awor e tin ku bai pluis uit ta kiko e konektá òf bai wak ah e potrèt ei ke men kiko ke men esei ta mi opinion. Pero promé ke programa nos tabata kòmbersá un ratu m'a trese dilanti ku hopi falta hopi kulpa mi ta tir'é riba mayornan ya nan ta hasié inkonsiente. Pero nos sistema di malkriá yu, ñaña yu, etcetera, etcetera, tambe ta pisa masha hopi riba e muchanan ora nan tin ku lòs for di nan mayornan i bini Hulanda òf sali fe Kòrsou. Dikon mi ta bisa asina? Nos ta kriando nos yunan, i mi tambe a kria di mi nan asina ei. Bon, m'a pone un tiki regla si, pero e muchanan ta sali skol, nan ta bini haña kuminda kla, No a siña nan, nan tin ku bari. Hopi di nan tin ku un taña òrdu pa hasi sierto kos na kas. Nan ta haña zakgeld, nan tin ku hasi nada kambio, etcetera, etcetera. Anto e muchanan ei, ora nan yega Hulanda, ku tur e fanfara, ku despedida, ora nan yega Hulanda, nan ta haña nan awor, ta mi mes tin ku kushiná, ta mi mes tin ku laba tayó. Bo no a siña e muchanan presupuestá, ke men e loke nan tin, nan no sa kiko nan tin ku bai hasi kuné, nan ta gasta sèn. Kon abo, ki ta bo opinion riba e kos ei? Bon, e lokual bo ta trese dilanti ta algu ku mi tambe ta nota e ta un bèrdat. Den mi generashon tabata otro, mi tata tabata un polis, nos ta ocho ruman. Nos tabata haña na kas ántes Beurs en Nieuwsberichten, La Prensa ku Amigo. Mi tata, bes di trabou, e tabata Kibra pida korant, e tabata wak kiko ta tin riba dje, na hulandes, duna nos. Bisa nos bai lesa, ora bo kabe kome, nos kabe kome, mi ke tende na hulandes kiko bo komprende. Es ta bon. Tur djarason merdia ta ku pia tabata kana fo'i Steenrijk e banda di brandweer, bai leeszaal, bai buska buki, kas kuné, lesa, Anto wak pa djamars atardi bo opstel ta kla na hulandes pa mi tata por les'é p'e pasa ku e pèn kòrá riba dje manda bo bai skibi atrobe anto sin vetvlekken manera ta bisa. Ok. Bo ta e hulandes tabata gewoon un parti di bo curriculum. Bo ta papia papiamentu na kas, bo ta komprondé. Talves mi papiamentu no ta mes bon ku kualke lingwista, pasobra bo tin hopi. Mi skibiele no ta tremendo manera hopi hende, pero mi ta papiele ketu bai. Mi yunan ta bisa bo tambe, ora mama rabia ta tur, nos ta komprende tur kos na papiamentu mes ora. Sí. Ke men di, bo ta ta haña e parti ei. Bo tabata haña e parti ku ora bo sali skol, Bo tin un konchi ku un paki di Tide e tabata antes, a bo laba bo bo kamisa blanku di skol, laba kol, laba baba bo meñanan, kolog'é, a ta ta washing weer e tempu di canvas, pa mainta bo bistiele ku bo saya oraño bai skol. Dus bo a siña ku bo tin ku karga responsabilidat pa bo kosnan, yuda na kas, hasi trabou, etcetera, etcetera. Dus ami tabata na un edat hopi, hopi yong, mi tabata hopi zelfstandig. Anto bèrdat, si bo mira bèk awor aki e muchanan ku ta bini, nan ta expect ku tur kos ta wòrdu reglá pa nan. Ta manera nos a papia un ratu pasá, si ta dies euro bo tin pa bo wanta henter siman kuné, bo sa ku bo ta bai den supermarket, bo ta kumpra kosnan ku ta rende, bo ta kushiné, bo ta wanta henter siman kuné bo pan, batata, etcetera. Pero si e dies florin, e dies euro ei, bo disidí ku e dies euro ei mi ta bai bèl thuisbezorgd, ta un bia ku bo bèl thuisbezorgd. Awor kiko a pasa despues? Anto e tipo di kosnan ei ta kosnan ku bo ta haña na kas. Osea, bo a gasta dies euro, wak kon bo ta hasi awor. Sí, sí. No bai na wela, wela ta duna bo dies, òf papa ta duna bo sinku, òf mama ta. Pasobra bo no ta siña asina pasobra bo no a dal bo body, manera nos ta bisa. Ora bo yega akinan ku e sèn ku bo haña, bo no presupuest'é bon. E kosnan ku bo tin ku hasi bo no hasié bon, ta yega un kaminda ku bo ta kai den otro ku chèns grandi ku bo ta na mitad di kaminda bo ta bisa no, dit wèrk niet, anto mi no ta bai skol mas, mi ta bai buska trabou. Anto si bo no ta prepará, manera nan ta bisa na na Hulanda, si bo ta kansarm na nos islanan, ora bo yega Hulanda bo ta kansloos. Oh. Sí, sí, e ta bira pió, e kos ta bira pió. E ta pió, klaro, pasobra ku m'a mira asina tantu kos i mi ta mirando asina tantu kos, mi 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 tin un hende ta begeleid, gewoon mi ta yuda, ta yuda di un konosí di mi, Mester di un stage. El a manda su CV e e-mail. Lady Sexy Mami Body Heat. Eso sea. Kon bo ta bai solicita? Kon? Kon? Ai, ai, ai. Dikon? Ha? Anto ora si cabo bo ta tende, sí, pero tur mi amiganan tin mesun tipo di email, sí, pero bo amiga nan Kosnan stop di bai skol. Kosnan chikí ku mester paga tinu na dje, nan nan ta eta gewoon. E ta gewoon. E manera ku bo ta bisti, bo si bo ta sali, bo ta bai ku bo amiganan den kaya, bo ta bai stad, bo ke bai kome algu, bo ke bisti un pegadito, un kabei grandi, tur na uña largu, blou ku kòrá, ta bo smak. Pero si bo tin ku bai solisitá pa un stageplek, bo mester la hasi bo onderzoek bon ki tipo di empresa esei ta. Anto kon bo tin ku pas bo mes an pa ora bo yega na un spanta. Dus bo ta tende ku yeah. ta bisa, sí, na diskriminá mi, wak, diskriminashon ta eksistí. Dus mi no ta bagatalisá esei. Pero tene kuenta kiko bo ta bai hasi pasobra bo ke logra algu. Um, e tipo di kosnan ei ami ta haña ku ta for di kas bo tin ku añe. Bo yega Hulanda awor aki ku binti aña, anto ami tin di bai bisa bo ku ku e email aki bo no por bai solisitá na Unilever, e ta bira ferfelu. Bo tin, bo tin hopi rason. Um, mi ta, mi, bo sa influensha, paso esei tambe Influencia di di amistad aki riba, paso manera bo a bisa awor na kuminsamentu. Um, aparentemente ku si bo no forma grupo di amigu ku amiga ku kosnan aki bo no ta konta. Hasta ora bo disidí ku bo no ke forma grupo, nan ta bully bo, etcetera, etcetera. Pero um, aki riba, Ken ta esun eigenlijk ku ta sinta papia ku e muchanan aki duna nan tende ki? Pasobra mi por magina mi ora nan yega nan ta haña un lezing, pero e Sí. lezingnan nan ta kontené e kosnan ku eigenlijk ta e e e e e struikelbloknan real, pasobra bo ta sinta konta e mucha tur tipo di novela no. Sí, bunita, pero e struikelblok real tende ki no bai asosiá ku hende. Ba bini aki ku un meta. Bo por tin amistat, pero si bo amistatnan no ta hende sano, hendenan ku ta yuda bo bai dilanti, kana bo so. Awor tin tipi hende aki riba, tin un instansha ku ta hasi kos ei. Bon, mi sa ku di SSA nan tin nan tin begeleiding pa e muchanan te ku sierto grado. Kua mentor ta hasiel di ki forma mi no por bisa. Pero ta algu, laga nos ta hopi eerlijk, ta algu hopi personal ora bo bai bisa un mucha, pero bon pa bisti e paña y bai solicita. Ja. No ta Ja. tur hende ta gusta. E por bel su mama tambe, pasobra ta kos ku mi a pasa den dje, bisa su mama, e señora a bisa mi ku mi no ta nechi bisti. Awor mi a wak e mama, mi a komprendé ta dikon. Oké. Kiko bo por hasi? Dus um, e ta, e ta un kaminda hopi fastioso pasobra di un banda mi ta kere ku tur hende ke pa nos muchanan logra i esnan ku ta hasi e trabou di um, guia ke hasi el e bon, pero tin otro un banda tambe ku bo no ke buska problema pa bo kurpa, pa bo tende ku awel bo a bisa e mucha un kos ku no a kayé bon. Anto atrobe bo ta bai bek ku den un aña bo no por guia un mucha ku no tin sufisiente fundeshi pa ora e yega akinan e por logra su meta. Dus esei ta e, e guia, pero mi ta bai bek na mas promé ta eskoho di estudio. Yega, wak, ora ku nos muchanan yega Schiphol, puntra nan kiko nan ta studia. Nan ta studia kon nan ku nos, ami no tende di nan nunka mi bida. Mayoria ta maatschappelijk werkster. Accountant. Accountant. Bedrijfs, bedrijfseconomie. Bedrijfseconomie. Nan no sa mes kiko nan ta papia di dje. Nan ta bini ku un bista totalmente otro. Um, den famia a push nan pa hasi tal kos i tal kos i tal kos. Anto ora nan yega akinan ku nan mira e kos ku nan tin ku bai hasi no ta pas ku nan naturalesa, e ta difísil pa bo bai sinta Um, bisa wel, bo sa, mi ta bai cambia di direccion of con mi ta hacié, cu ken mi ta bai papia pa mi haña mihó tip. Caminda na e scolnan hopi bo bia tin asina tantu begeleiding pa e muchanan ki pero nan no sa of nan tin e bergüensa di acepta y busca e yudansa. Esei ta Anto un mi cos hopi Sí. perfelo, berdad? Sí. Sí. Un tin un manera pa bolto e sistema, paso na modo de papia begeleider nan ta sinta wari mucha nan bin tuma begeleiding sa kanal. Un tin un manera pa nan traha un tiki mas prodeo bo ta kere? Bon, e tei, pero ken ta bai hasié? Paso nos por pens'é i papi'é akinan, pero e daadwerkelijk hasi ta na Kòrsou e tin ku kuminsá. E tin ku kuminsá ku e responsabilidat di e e mayor. Pa ku e mucha, pasobra no ta solamente ora bo manda un yu skol so bo ta hasié sabí, bo ta hasié sabí fo'i den kas, anto huntu ku e e e kennis kognitivo ke ta haña na skol ei, e ta forma su mes. Dus formashon ta pasa na kas, anto e twee stap ta na skol. Dus e tin ku bai einan. Mi sa ku hopi skolnan na Kòrsou ta hasiendo nan bèst, mi ta mi ta mira kuantu kos nan ta hasi, pero esei no ta sufisiente. I e karakter di e mucha mes tambe. Mester bini ku guia, e ta zona hopi straño, pero ami ta bisa asina aki ku Kòrsou, Kòrsou mes mester kuminsá puntra su mes, aki diesinku aña kon mi ta mira mi komo e pais? Ki tipo di hende mi tin mester? Ki tipo di skol mi muchanan mester hasi? Den ki den ki richting mi ke push mi muchanan? Anto e guia ku e mucha tin ku haña pa e hasi su eskoho pa e bin studia akinan ta hopi mas delineá. Anto e mucha tuma mas tempu pa e pensa, awel ok, mi ke bai traha na un skol i vrouw di skol òf mi ke bira un arkitekto òf tin hopi otro kos ku un mucha por hasi, studia, gana su pan, ta kontentu kuné, sin ku e tin ku fòrsa su mes den un un opleiding ku eigenlijk no ta pas kuné. Anto tur e kosnan ta kosnan ku mester wak. Ta un kos ku mi ta kòrda ku ora mi yuru ta bin un studia Hulanda, Tabatin manera un luna promé ku nan bin Hulanda, nan ta pòmp nan ku yen kurso bai aki, bai abia, bai sinta skucha. Anto despues nan ta bin Hulanda aki, kla, tin nada mas. Asina ei, anto amo a sòru pa siña mi yunan kushiná, traha, hasi tur kos. Anto ora nan bin nan ta basta sèlfstandig kaba ku nan por, ya, hasi nan kosnan nan mes, pero no ta tur mayor tin Ta hinka tantu tempu den mucha asina, No. prepará nan pa nan bin. No. Bo, bo, bo tin situashonnan diferente tambe, anto mi ta komprendé. Si tin un mama tin tres yu den kas, te mes ta mama, te mes ta tata, e tin ku traha, e tin ku hasi esaki, e tin ku esaya, e ta bira difísil pa e tin atenshon pa tur e puntonan ei. Anto einan ta bon pa un mucha ku ke bai studia haña e guia for di nan skol òf dor di un otro instansia dèrna òf tin wèpsaitnan traha ku e mucha por bai buska informashon, historianan di otro studiantenan ku ta akinan kaba ku ta splika bo awèl asina ki e kosnan a bai pa mi, esaki mi a pasa den etsetera etsetera. Bo bo ta mir'el e muchanan ku ta bini via di SSC ainda tin Kon sa, nan tin un houvast, nan tin un stukje begeleiding. Pero bo tin hopi mucha ku ta free movers. Hopi ta bini riba nan mes. Anto, ta p'esei tempu mi tabata minister plenipotenciario, un di e kosnan ku mi a hasi ta, mi a lanta un free movers platform. Mi no sa ke ta eksistí ainda, pero ora mi ta tende hende nan ta papia, nan ta hasi kiko ku studiante, tòrna ku studiante. Mi a kuminsá for di e tempu ei di yuda pa otro muchanan ku ta free movers kaba, ku a pasa den sierto kosnan por konta ku nan historia kiko nan a pasa den dje. Si nan tin mester di algu, nan ku nan mes por forma un grupo yuda otro. Asina hopi skol a aserká nos i a manda e informashon na e Kòrsou tambe ku tabata duna manera mi ta naba un voorbeeld tin skolnan ku ta buskando asina tantu Nan tin un opleiding di hovenier. Nan ta ripará ku práktikamente niun mucha di Kòrsou ku bini no ta studia pa hovenier, pero ta un trabou ku bo ta gana masha hopi sèn kuné, ta masha leuk, bo por hasi hopi kos. Nan a Kiko ta aserká hovenier? Sí, splika nos. Tuin, traha den parkenan, bo por traha den Kon nos ta bisa boerderijnan, bo ta atendé ku mata, bo por hasi landscaping, bo por bisa bira un tuin architect. Dus tin varios richting ku bo por bai. Nan a bisa tende, nos ta dispuesto pa e muchanan ki bini, anto nan no ta paga nan estudio, nos ta paga e estudio pa nos duna nan. Ki ta pasa? Ora bo yega Kòrsou ku e tipo di kosnan ei, e ta keda pegá pasobra e agendanan ta otro. Dus no ta tur mucha por bira un abogado, un dokter, un, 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 un ekonomista. Tin mucha ku ke traha ku nan man, ku por traha ku nan man. Anto nos tin hopi mucha ku ke hasi esei. Anto nan no ta menos, al kontrario, nan ta hasiel e macho bon mes, pero mustra nan ku esei tambe ta un opshon. Tin mas opshon ku bai studia komo maatschappelijk werker Pa un pais ku no por handle esei tòg. Anto, e ta, e ta, e tipo di kosnan ei mi ta kere mester bin dilanti, anto nan mester bin mas, mas habrí posibel dilanti. Mi tin un, un bo sa Kòrsou, ami temporada ku ami a lanta, mi ta kòrda un dosènt ku nos ta tin, e tabata bisa nos E tabata bisa esunnan, ami, mi ta poko floho semper ban di siñamentu. Mi ta, Dor ku mi ta siña un kos masha lihe, ke mi tin mester hasi mi bèst muchu. Pa mi, mi lora banda di ocho, nai mei, mi ta bon. Anto, bo ta haña e muchanan ku si ta struggle pa nan bati un seis. Anto bo ta tende e meneer ta bisa nan, si, si bo no bati ocho mañan, Dios ke ki bo ke hasi, bo ta haña bo debe traha riba Ta barikaya. Riba, no, truck shuba gaga. E tabata bisa e asina. Awor wak, e homber ku tin ku traha den beurput no, ku tin ku chupa beurput no, e tin eigenlijk mes of mas importancia ke dokter. Paso ora bo kasu beurput yena no, ken bo ta bay yama? Dokter? Ja. Sí. Ken bo ta yama? Polis? Sí. Anto fin di tempo ei, mi tabata puntra mi mes dikon e ta hasi kos. Anto na grandi mi ta bisa paso nos a lanta den un un era den añanan 70 bien ariba ku si e trabou no ta eksigí bistimenti dashi ku sinta den kantor trae un lessenaar, Den e frio. trabou No no ta ta konta. konta. No ta Ja. Pero konta. ora bo ta kore riba kaya, bo ta kore riba un asfalt ku un hende mester a bone. Ja. Bo ta Sí. wak mata ku hende mester a planta, bo ta mira kas ku hende mester a tra, bo ta mira un avion ku hende mester a tra, bo ta mira un auto ku hende. Tur e kosnan tabata eksigí siñansa di hende pa siña hasi ele. Pero tòg nos a lanta un, un, un sistema ku no, bo mester ta p'esei tambe ta pone ku e hopi dje hóbennan a haña nan manera un tiki preshoná dor di nan mayornan, pasobra mi tata ta accountant, automáticamente mi tambe mester bira accountant. Pero por ta mucha chikitu un bon hardinero e tin ku bira. Sí. Bo ta komprendé? Ke men loke bo a trese dilanti ta uno. Di dos, tin un sifra mas o ménos di kuantu studiante ku sali Kòrsou ku supuestamente a bai studia i kuantu na final no a bin bèk, a kaba, tin un sifra di kuantu enkele kuantu a kai afó ku sea kambia di rumbo òf nan a stòp kompleto? Sí. Mi sa di lokual mi ta kòrda di tres aña pasá, sí, tres aña pasá, 34% di nos muchanan so ta haal nan estudio. Ta tiki. Tiki, tiki. 34%. Mi ta, mi ta hasta bai mas ver ku bo. Mi sa di mama awor aki na Kòrsou ku ta sinta pensa ku su yu ta studiando, kaminda e yu ta na kas ku dos yu chikitu. E mama no sa Ai, ai. mes ku e yu a stòp di studia basta tempu. E tin un studieschuld si, pero e, e, e no, e no hasi, e no a kaba su estudio. E tin yu chikitu na kas. Awor, lokual ku bo ta splika ei un ratu pasá, e manera di pensa den aña 70, na Hulanda ta e mesun kos. Hulanda tabata kier a bira kennis-ekonomie. Kiko Hulanda a hasi? Hulanda a kuminsá outsource tur trabou manual. Mi ta na bo ama traha den banko ke men di antes bo tabata yena envelopnan ku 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 afschriften manda, tur e kosnan a stòp na digitalisá. Tur tipo di geldtelcentrale, tur e kosnan a stòp. Tweede lijnswerk a manda India. Mi mes tabata parti di esnan ku a bai pa outsource e trabou. Pasobra ta kennis-ekonomie, bo tabata ke un ekonomia mas haltu. Anto kiko pasa? Nan a stòp di invertí den e hendenan karpinté, den trabounan difísil. Ke manera kiko ta pasa? Awor aki nan por zundra yama tur sorti allochtoon, pero e hendenan ku ta gana mas sèn awor aki ta un elektrishèn. Wel sí. Ta di Polen, ta di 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 awor nan ke pa nan bai bèk mes. Karpinté, hendenan ku ta traha kas, metsla, nan ta bai awor aki te Portugal bai buska kòki. Bo ta haña 5000 euro si bo haña un kòki trese Hulanda bin tra, abo ta haña 5000 euro di regalo dor di un restaurant, pasobra no tin kòki. Tur e tipo di trabounan aki nan tambe a wòrdu mirá komo ménos, anto ta un kos ku nos a hasi robes, kaminda nos a invertí den nos muchanan pa nan por hasi e lokual ku nan ta gusta. Un ta bai pa kuantu sèn bo ta gana ni kua título bo tin. So mi konosé hopi hende ku título i ora mi ta puntra nan ta bon, ban pa bai si, e e e e ta bai aki. Bo ta komprendé ke men tin tin hopi otro kos ku un hende por hasi, un mucha por hasi ku su man ke ta bon den dje, ku hasi el e kontentu, anto e ta aportá tambe na su pais. Anto einan mi ta kere Kòrsou tin ku pensa hopi hopi bon kiko e ke, pasobra manera ta bayendo aki si no por sigui. No ta bon. Kiko ta kiko ta e motibu? Ya tin mucha nan ta bai skol pero. Nan ke bai traha tambe. Ke men di no ta tur hende, no ta tur mucha tin ya por kombiná esei, enton esei por bai kontra di nan estudio tambe, si òf no? Sí, e ta e ta un wak, mi ta manera nos a papia un ratu pasá, tin algu ku yama eskoho. Bo a bin pa bo studia, bo sa ku si bo bin pa bo studia ta un bepaald sèn bo ta haña pa luna, ku ta nèt pa kubri bo gastunan, Bo mes tin ku wak si un bia pa siman bo ke traha derbei pa bo hasi algu, pero bo no por bai hinka den bo kabes ku bo a bini pa bo studia, anto bo ke bai biba un bida di luho, di bai sali tur siman, di bai fiesta tur siman, di bai hasi kabei tur siman, di bai hasi uña, di bai tur dancing ku kos ku bini. Anto einan tambe ta un problema pasobra ora esei no ta yega, pasobra bo a gast'el e fo'i tempran, Bo tin ku bai hasi algu derbei. Anto, si bo ta poko swak, bo no tin e fundeshi, no ta bayendo bon na skol, bo no por kombiná e dos kosnan ei ku otro. Esei ta un faktor. Pero bo tin mucha tambe ku a bin Hulanda bin studia, ku ta yudando nan mama ku tata na Kòrsou. Bo tin mucha ku ta manda tur siman sinkuenta euro pa mama ku papa, pa nan rumannan chikitu por kome na Kòrsou, pasobra no tin. Dus e e e histo e e kos tin dos banda. E tin e banda di laga laga fir uh, gasta, Bij pero e tin gol, otro banda gasta. sosial tambe ku tin ku yuda na Kòrsou. E situashon ta ferfelu. Dikon bo ta kere ku e muchanan ku bai studia den regio hopi be tin muchu mas chèns di logra ku esunnan ku bin Hulanda? Kaminda eigenlijk na Hulanda nan ta supos di a logra mas tantu. Wak, ora bo bin Hulanda, si bo studia, bo kaba bo estudio, e ta kuminsá si e e e pensamentu ta asina aki na Hulanda, eh. Ora bo yega Hulanda, nan ta bai hiba bo, bai saka bo DigiD, tur bo kosnan di belasting, bo bankrekening. Pero ora bo habri un bankrekening na Hulanda, bo a hipoteká bo bida. Ay Dios. Bo ta bai den rood 5000 euro. Si bo kaba bo estudio, bo tin un debe mas grandi ainda. Bo ke kumpra un kas, ta n'e banko i bo ta e kumpr'é. Bo ta hasi tur e pida pida kosnan i e ta bira asina difísil pa bo sali for di e stramin ei anto bai bèk Kòrsou. Plus bo ta gana kinan hopi bia mas tantu ku bo ta bai gana na Kòrsou ku ta hasi ku bo ta preferá keda aki banda. Ora bo bai den regio, hopi bia ta asina i na Merka tambe, Manera e muchanan ki kaba nan estudio nan tin ku bai bek Kòrsou. E manera di pensa ta otro, e manera di aktua ta otro. Bo ta den un deken mas mas kayente a lo Kòrsou ku no ta tin bo flo, ku ta pone bo pensa, ok, m'a kaba aki nan mi bai Kòrsou bek bai buska un koi hasi. Bo ta ripará si ku hopi mucha ku kaba sali regio ku bai Kòrsou ta bin Hulanda tambe bèk. Sea nan ta hasi un pida opleiding de serka òf nan ta bai traha mesora, pasobra no tin trabou pa nan na Kòrsou. Otro problema esei ta trabou na Kòrsou. Pa ora ku nan nan ta bin kinan, ya bo no por tuma nan na malu mi ta kere ku ora nan kaba nan bisa ya kon mi ta bai hasi na Kòrsou pasobra Kòrsou no tin e koko mi a bin studia aki anto Hopi ta keda, sigur sigur ku hopi ta keda. Nan ta keda bèrdat, no solamente pasobra einan atrobe no, nos ta bai bèk riba eskoho. Si bo pais sa kiko ta e tipo di funshonnan ku bo tin mester pa bo sigui drei bon, ba yuda ku e mucha por hasi un mihó eskoho for e skol, ku ora e kaba e studia akinan, e chèns pa bira bai bèk ta hopi mas grandi. Pero esei no ta e kaso. Dus ora ku mucha studia akinan ku e bira accountant, nan mi bisa bo, ta un di e trabounan ku tin, un di e funshonnan ku tin mas mester di dje awor aki na Hulanda, ke ta bai gana su 10.000 euro pa luna, e no ta bai sinta pensa pa mi bai Kòrsou, bai pasa den yen skual, kore bedel pidi un hende yuda mi ku un trabou, kaminda akinan e kos ta mas fásil. I tin hopi kompania, hopi, nan ta wèrf e muchanan ki fo'i ora nan ta den nan derde voorlaatste jaar. Ke men di ora ku e muchanan kaba, nan ya trabou kaba. Kaba. Esei ta e voordeel, si, sigur, sigur. Ora na Hulanda aki tambe, ya, e tur kos ferfelu ku mi no ta, eigenlijk mi no ta mira otro salida por lo pronto. Kos ta hodido na Kòrsou mes awor aki, anto mi no sa ku e baimentu bèk ei. ta algu den nan programa. Esaki bo ta pensa ku esei? Bon, e ta unu, e no haña trabou òf no tin trabou pa nan ta unu, pero ora e muchanan ki ku a bin Hulanda ku a studia kuater, sinku, tin ora mas seis aña, tin hinteramente un otro mentalidat ku ora nan yega Kòrsou no e no ta sinta warda riba nan tampoko. Nan no por bai handle ku e lokual ku nan ta haña na Kòrsou ei tampoko. Kuantu nos tabata tin ami mes a mak mei. Muchanan ku a studia kinan tremendo. Bai bèk Kòrsou den un aña nan ta bisa bo no mi ta bin bèk mi por. Sí, sí. Ya, nan, nan, nan style a cambia completo mes tambe. Nan mentalidad a cambia, nan sera conocí cu tin cosnan cu por otro, nan ta traha hopi mas zelfstandig tal vez. Anto ora nan yega no tin un ambiente pa pa ku nan por hasi e trabou ku nan a bin pa hasi, pero tambe yuda otro hendenan ku kon bo por wak kos di otro manera. Pasobra ta asina ki mi a wak e na Kòrsou tur tempu, hopi bia, ta asina ki mi ke keda wak e tambe. Mi ta sinta warda riba abo ku a bin for Hulanda ku bo ideanan di Hulanda mi bisa mi kon mi tin ku hasié. Sí, bo sa, na mi bisa bo nos ta palabranan ku hopi hende ta gusta tende, pero na Kòrsou nos ta sufri hopi di kompleho di inferioridat, no superioridat. Dikon? Paso un hende ta sali Hulanda, el a kaba studia, e ta yega, manera bo ta bisa, e ta yega ku su ideanan i su plannan nobo, promé kos ku e ta haña ta rechaso di, Te ke esaki tin ta kere? Sí. Por ta un makamba si ta bati bini, mesora ta ya meneer. Pues asina nos ta. Ya meneer e makamba ta sabí. Pero hopi be e, e recepcion ku nos studiantenan of nos hendenan ku kabe studia ku yega Kòrsou ta haña, bèrdat no ta e e e esun mas kaluroso di recepcion. Esei ta unu. Anto di dos, ta un kustumber ku si bo no tin Kalke afinashon bo famianan no tin afinashon politiko keremi bo no ta haña nada un dònder na Kòrsou. Esei tambe ta algu ku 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 ta biba den den e studiantenan pasobra nan sa ku e e ta laga nos bisa partido man ta na manda ora ki anto mi tata ta nashonal mi sa ku mi bai pidi e kos ei nan ta bira mi bira mi. Anto bo sa e kos ei tambe ta kosta masha erg, pasobra un komunidat chikit asina ei ta drei rondó di sierto sierto gara ku nan mode papia ku bo hendenan semper profeshonal ta keda afó pasobra ayanan ta wòrdu apresiá i aki no. No, pero na Kòrsou hopi bia tambe ta un grupito bo tin ku ta keda reenkarná. Ta nan so ta consultant, ta nan so ta experto, ta nan so ta esaki, ta nan yunan so ta esaya. Dus e mama cu a bati su curpa, limpia cas, frega paña, strika, sòru pa su yu por a bin studia akinan. Ora e mucha caba cu e mucha por bay Corsou bay traha, aporta na su pais pero yuda su famia, ora e yega no tin nada p'e. Ke men di kiko ta pasa, bo ta mirando awor aki kuantu yu no ta manda buska nan mama bin biba Hulanda. Ta uno. Dos, bo ta sinta ku e grupito ei, ta e grupito di poder, ta nan so ke keda, nan no ta interesá, nan ta papia bunita si, mi tin ku bisa bo, he. Nan ta papia masha bunita, pero nan no ta interesá pa nos muchanan ku kaba di studia kinan ku un otro vishon ku nan no por manipulá, So daar gaat het eigenlijk om. E muchanan ki a siña, nan sa kiko ta bon, nan sa hopi bia mas mihó ku e ekspertonan ei hoe het wel zit. Nan no por manipulá nan, dus no tin lugá pa nan einan. Dus ki bo ta haña un hende kaba ku penshon, dies aña pasá ta sintá riba e meun stul ainda, ta tur na kais mira. Tur na spena web, ton interesante. E no ta kita tampoco, pero nos tin mucha studiá akinan yen yen di energia ku ke aportá ku no ta haña un trabou. Esei ta e otro banda. Bo ta mira tambe, pasobra ta kos ku mi ta mira, mi na mi duna bo un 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 ehèmpel. Ora bo tin un funshon na Hulanda hopi bia bo ta afdelingshoofd, bo tin henter un tim bo tras, no ta bo so ta tra. Bo tin un tim bo tras ku tin ku hasi esei, esei ta pak op, esei ta hasi esaya, ta pone tur kos huntu, ta verzamel, abo ta bai presentá. Na Kòrsou nos hendenan a kustumbrá ta na mes hasi tur kos. Bo sa kuantu hende, kuantu hende ta bin traha awor aki yu Kòrsou? Na Belastingdienst na Hulanda? Anke atrobe tin mas ku 60 ta bini. Pasobra nan a mira ku hendenan ki por traha zelfstandig, nan ta dispuesto na traha hendenan ki tin mester di trabou, nan ta ofresé nan kas, ofresé nan esaki, ofresé nan esaya, nan ta bini. Ke mendi, na Kòrsou nos tin hendenan bon, no tin trabou òf posibilidat pa nan, nan no ta sinti nan na kas, nan tambe ta bandoná suela bin biba aki. No ta solamente e studiante, pero ta un éxodo completo nos tin. Nos tin un problema grandi. Mi mes aki, mi tin, mi ta aki riba pa un motibu, deseo ta por mi keda kla ku esaki, mi bai Kòrsou bèk. Pero mi mes, mi tar bieu aki, ya kaba kuminsá ta puntra mi mes, mi tin ku bai bole para den rei na banko, mi tin ku bole bai para den rei na ontvanger, Mi tin ku. Bo sa, anto mi ta bisa dikon eigenlijk, anto ta kosnan ku Kòrsou tin e posibilidat p'e. Kòrsou tin tur posibilidat, pero e mentalidat atrobe ta pone ku e brainnan nobo no ta bai. Por ehèmpel, ayera mes den e programa di nos, nos, ma mi tabata splika nan ku mi ta kue, m'a yega aki riba, Mi no tabata sa nada dje aki riba pasobra mi a nase aki tur kos pero mi biba aki. Mi a yega bin fakansi. Ke men tabata tur kos nobo. E bon ta ku si bo tin un laptop riba Hulanda praktikamente bo ta regla tur kos sinta na bo laptop. M'a kue mi telefòn, mi no usa ni mi laptop, m'a kue mi telefòn riba dje, m'a habri dos kuenta na dos banko diferente den dies minüt. Sí. Kòrsou, bo tin ku bin ku bo tres lastu salaris slipnan, bo tin ku bin ku piko, bo tin ku bin ku tòrtu, manera ta fiansa bo ta hasi pa nan abri un kuenta pa bo. Atrobe, mentalidat. M'a kumpra un outo, m'a yega na pòstkantor. Nan a kambia e outo riba mi nòmber, un dia despues mi haña un karchi sinta atrobe riba mi telefòn, m'a sera un seguro pa mi outo, m'a buska kua ta mas barata. Awor, bo ta komprondé ku ami ku den dos aña aki, solamente dos aña m'a kustumbrá ku e kos, ya kaba m'a kuminsá pensa, e e, karaho. Bai Kòrsou bo ta frustra. Bo sa, anto mi ta bisa atrobe e brainnan ku ta siñando, ku ta sali Kòrsou bin absorbé konosementu aki riba, ke bai ke kosnan ei. Pero atrobe, te mesun payasonan ta keda drei, e mesun sirkonan pone ku nunka kos lo kambia. I Kòrsou apart e no ta hañando un brain gain, e ta sufriendo awor aki di brain drain. Korekto. Pero e e sei tambe bo tin ku wak amen to ta wak e kiko ken tin un ganashi ku esaki. Korekto. Tin un ganashi, tin un verdienmodel na Kòrsou pa mantené e kosnan dje forma aki. Mi ta duna bo un ehèmpel. Gasolin a bira karu na Kòrsou, no na Kòrsou so na Hulanda tambe, tabatin hende kier a organisá un manifestashon. Bo a tende un hende e kos sigui el en bai toch? No. En bai, manifestashon ta bo derecho sagrado, en bai. Pero laga kalke hende bisa nan ta pone un fiesta na Wilhelminaplein. Ja, DJ Coco 2, Afi Bill. Riba e tipo di kosnan. Abel, mi tabata na Kòrsou pa un kaso tristu, mi ruman hòmber a fayesé, m'a kore bai Kòrsou. Lokual mi ta mira i tende rònt di mi, den bo fèdrit, ban breakfast, ban la, ban lunch. Um, unda bo ta bai awenochi? Nos a topa tal kaminda, dal un beter, pero tambe tin ku paga naturalmente. Eh? Eso sí. No ta kontra, so, ja, bo bin fe Hulanda, nan ke men bo tin sen. Dus, dus, te pensa, Exacto. e pensamento no ta ei konta kubo, kon bo ta sinti bo, e koki ta vervelu, no? Tin algo ku mi por hasi pa bo? No tine. Pero di mi konosínan, akinan, ta esei ta e lokual tabata rondoná mi. Dus tin un mentalidat di kos, di, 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 di Fiesta. Fiesta, di irresponsabilidat, di kore pa riba, di kore pa bou, di hasi kos leuk. Anto para ratu ketu wak e kosnan mes ku ta importante, e responsabilidat ku nos tin ku karga, e, e, e ta, e ta poko, e ta hopi poko. Pero Anto, di kon, di kon bo ta kere ku yu Kòrsou ta gewoon asina malkriá? Paso e mesun yu Kòrsou ku ta kla pa paga belasting. Ora bon, nos ta reklamá ku ami ta wak in eigen boezem. Nos ta kla pa reklamá, sí, Hulanda ta yen sèn, e tin ku yuda nos, bla bla bla, pero bo sa kuantu belasting e yu e makamba aki ta paga? Oh. Bo ta tin un belasting aki na aki pa proces di aval di Aha. Ah, sí. Keda sin pagué. Keda sin pagué. Kiko? Anto na Kòrsou nos por reklamá paso nos tin ku paga pa pa Selikor of vuilbelasting of di baina binti el. Bo sa kuantu belasting e makamba ta paga kinan pa akinan nan tin sen? Masha hopi, Na waterschapbelasting Kòrsou ku yuene dje ta kopi kla pa bon sa paga di dje. nada. Pero Sí. ora nan bin Hulanda e mesun Kòrsou ku no ta kla pa paga nada ei, kore ku outo bai bin dies aña sin paga belasting etcetera etcetera. Mm -hmm. Aki nan por sieko. Ora bin aki e ta paga tur kos bon mucho i boka será. Bon ja, Kon dat bin weet ik Marvelin? niet. Dat weet ik niet. No, hopi di nan Un si. kos Hopi mi di ke nan. separá. Tin un par si ta ta keda drief boy radar. Ja, Tin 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 un di par nan di si. hende, tin hopi hende na Kòrsou ku ta bon bezig, nan ta nan ta kumpli, nan ta responsabel, nan ta hasi nan nan konan bon. Um, solamente bo no ta tende mashá di nan. Bo ta tende hopi bia di esun ku no ta hasié bon. Anto esun ku no ta hasié bon ta esun ku tin e boka di mas grandi. Ya? Bo ta mir'é tur ora, bo ta mir'é den famia tambe. Mi ta daba un voorbeeld, bo mama hasi aña, bo disidí ku tur hende ta pone un sèn huntu, ta pone un fiesta, selebrá ku mama. E ruman ku no a trese nada, e ruman ku no ta aportá ku nada, te ta kana invitá tur konosí pa bin fiesta. Pero e mes no hasi nada. Ora ku fiesta kaba, e bo ta kana busk'é pa yuda ruim op, e a babai. E mentalidat ei. Ya, dus nos tin e kos ei tambe den nos. Nos tin e den nos. Awo, ora bo bisa ku Hulanda mester yuda, no? Puntra bo mes ku abo, kiko abo tin ku hasi. Ta bo ta responsabel pa bo bida. Ku bo ta gana tiki òf hopi, ku bo tin un uitkering si òf no, ku bo tin un pida negoshi, whatever, abo, kiko abo tin ku hasi. Anto e parti ei tin hende ku no ke mir'é. Nan ta djisua kiko nan por haña. Anto ora nan no hañ'é, ta konta tur sorto di kos pa bo. Tur sorto di kos pa Hulanda. Dat, dat es, esei tambe ta parti di nos mentalidat tin ora. Bo no ta kumpli, pero bo ta preferá si pa otro hende hasi tur kos ku abo tin mester. Sí. Un otro ehèmpel masha fásil. Bo ta tende kuantu reklamo tin paso un hende tin ku paga un florin pa resèpt na Kòrsou. Aki riba no, mi ta paga 143 euro pa seguro. Ora bo bo mes tin ku pag'é. Si bo no ta traha, bo ta haña zorgtoeslag pa yuda bo. Pero aparte di esei, e seguro ei bo tin 385 euro di eigen risico. Pa aña. Bo digo saca from nowhere. Bo digo saca Prome 385 euro, dai cu ami mester usa remedi. Ke me e prome 385 euro ta ami ta pagande. Sí. Pero na Kòrsou nos ta reklamá pa un florin. Un florin. Aha, anto atari bo ta nan ta kumpra yotin number ku djes plaka e number. Pero e 385 euro ei no ta tur kos, pasobra tin remedi tambe ku no, bo no ta hañ'el. Bo no ta hañ'é. Exactamente. No, Bo mes tin Bo mes tin ku paga atrobe. Ke men di mester kuminsá siña hendenan ban handle ku nan sèn mas na drechi paso Ya, na fin na Kòrsou mester di un òf otro manera mester kuminsá eduká nos hendenan sigur. Korekto, anto e e e studiantenan, pa nos mi bèk un ratu riba nan, mi ta haña ku no e aña ku nan a disidí ku nan ta bai studia, pasobra tin di nan tambe ta na último momento. Sí. E kos ei mester ta un proses di mas aña. Segun ami, e mester ta un proses di mas aña pa e hóbennan ora nan Te ora nan kuminsá bai middelbare school, ya kaba na kuminsamentu mester tin algu pa kuminsá indiká nan kiko ta bida na Hulanda. Pasobra si bo laga e koi pelastu, es mas, tin hóben tambe no, tin dje muchanan ei ku ta pa skapa pa nan tin poko libertat nan ta kore tuma beurs pa bin Hulanda pa nan Mama bambush'é ta un poko. forfelu, papa ta forfelu, Sí, i pa ta nan bin bin Hulanda. bambush'é riba. Bo ta komprendé ke men tur eseinan tin. Anto asta p'esun mester ta tin un par di aña delantá di indikashon kiko ke men biba na Hulanda anto e mester sosodé na skol. E koi mester riba lomba di studiefinanciering so. E tin ku kuminsá na skol kiko e koi ta. Korekto. Esei ta bèrdat. Nos por papia trese dilanti, lo tin hopi hende ta no ta masha kontentu tambe, pero mi ta kontentu ku esei no ta interesá mi, pero ta e fèkt, e realidat. E realidat ta ku nos tin un eshu hopi grandi i si nos sigui den e kaminda ku nos ta bai aki, e problema lo no wòrdu solushoná, e ta bai bira mas grandi. Juist. Um, Kòrsou, hendenan kapas, hendenan ku por aportá, Kòrsou ta bai pèrdè nan. Nos muchanan yòn ku tin ku karga Kòrsou riba nan lomba um, i sigui engrandesé Kòrsou, no ta bai bèk. Ke men di na Kòrsou mester tin, laga nos yama nan e ekspertonan ku ta bai um, brainstorm i bin ku un solushon pa esaki tambe. Mas lié posibel. Mas lié. E kos aki no por sigui warda i bo no por keda komo mayor tambe pensa, m'a manda mi yu skol dos e ta bai siña. No, mi tambe tin mi responsabilidat komo mayor, mi tambe tin ku siña mi yu sierto kosnan. Mi sa ku no ta tur hende por, no ta tur hende tene fásil, pero mester t'ei. Anto e lokual nos ta tin ántes, e community, Bo sa bario ta tira bista, hendenan ta yuda. Mi ta kòrda ántes mi tata ta polis, un mama tin un tiki difikultat ku un yu, el a pasa tardi serka mi tata, bisa mi tata si bo por papia kuné pa mi, tal kos, tal kos. E mucha ta tin rèspèt di un hòmber polis, nèchi, grandi riba su kurpa, e ta tende. Bo sa e konan ei Nos mester haña nan bek, shonan. Nos no ta bayendo bon. Het gaat niet goed. Het gaat niet goed. Mi ta tin un pregunta hoor. E muchanan ku ta bini no, no tin un manera pa hinka den nan pa nan ora nan kabe studia, no ta mester mester pa bo bai trapa un bas, bo mes por lanta bo negoshi. Esei e espiritu di entrepreneurship ei Ta masha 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 zoek. E ta zoek seka nos hendenan. Ki bo ta ki bo ta bo opinion riba esaki? Um, na mi ama lanta di parti di mi mamanan de la Nooian di Westpunt. Mi abuelo tabata tin kunuku, e tabata tin, tabata doño di Playa Forti bar restaurant, e ta tin bar, e ta tin restaurant, e ta tin esaki. Mi mama semper ta tin su pida negoshi tabata lora man. Mi tantanan kosedó, otro ta bende piská, otro kiko. Mi, mi tio ta un hòmber konosí ku su negoshante, ku su bùsnan ke ta hiba mucha skol bin bèk, e ta tin trùk ta hür, e ta tin esa. Dus ami a lanta mira esei. Pero awor aki entrepreneurship no ta sexy. Sí. Pasobra bo tin ku traha duru. Wak, si bo abri un negoshi, ami tin un negoshi, mi por hinka den mi kabes ku e promé dos, tres aña mi por kumpra un Lexus, mi por kore un auto grandi, mi por zwai ku esaki, zwai ku esaya. No, mi tin ku baha mi gastunan pasobra e promé kuater añanan ta hopi duru bo tin ku traha. Bo tin ku traha duru, bo tin ku paga tur sorti kos, bo tin ku hasi hopi bia offers. Ya, dus pa bo logra algu, anto awor aki ei daar zit niet in, paso bo ke sali tur anochi, bo ke bai breakfast mainta, bo ke lunch merdia, Sí, ta anochi konta bai. kome, bo ke bai dancing, bo ke bisti paña karu. Ora bo kuminsá negoshi e no ta bai. Ami ta masha honesto, ami anto tin hende ku por ta, por, pero ami no por. Anto kiko pasa? Bo ta preferá bai traha un kaminda, lora aki, lora aya, Pa basi e konan leuk, pasobra het moet wel leuk zijn. Sí. Bo lo como ne? Ta tin un remarke aki, nan ta bisa, p'esei hopi ta faya, nan ta kuminsá awe, nan ke bira riku mañan. Kon ta Ja, bo kuminsá? tin ku perseverá, no? Bo tin ku perseverá. Bo tin un meta, wak tin hende e ta logra, otro no. Pero bo a purba. Anto no tin nada mas dushi ora bo purba di logra bo soño. Pero bo a hasi bo máksimo pa esei. Tin hende ta sinta ta warda wak bon ki ora e koi ta kaba na nada. Pero bo ta sigui den e kaminda i tur santu dia ami anto mi ta gradisi Dios ku el a bendishoná mi ku mi por hasi. Pero bo tin ku hasi algu, shonnan. Bon por sinta warda mana bafa e shelu. Pero bo a bisa algu masha klave. Bo ta gradisí Dios, pero bo ta traha djaya banda. Paso tin hopi hende sintá ta gradisí Dios, pidi Dios, pero nan ta move na atras. Kier sa ku mana tin. E kos ku mi ta kore nan atrás tur dia riba Facebook. Sí, paso Dios tambe tin gana di bebe un koffie, no? Sí, no. Tin chance tambe. Kota bo. Bo ta komprendé? Ke meni mi tin ku move, sí, mi tin ku move. Anto mi sa, anto tur bia ku nan ta bai manera nos ke, Pero mi deber sagrado ta di hasi mi máximo, di purba, di tur dia lanta riba dje. Ayer anochi mi a trata dies or dje nochi, awe mainta mi ta riba pia atrobe. Exactamente. Un tin djadumingu, min tin djaluna, min tin djamars. Ah, ta, ta, het gaat gewoon door. Ja. Pero bo ta hasi algo ku bo ta gusta, anto esei tambe ta yena bo ku energia. Pero bo tin ku kuminsá. Nos tin ku kuminsá, anto un kos, nos yu Kòrsou tin ku siña gun otro. E, e, e. Ora Lio habri un negoshi, Lio ta bisa, wèl, bo sa kiko? Mi ta bai bende pan. Mi ta bai traha pan será, mi ta bende. Ingel por bisa, Wèl, mi ta bai traha ban di Lio. Mi ta puntra Lio, Lio, bo sa, bo ta bende pan. Dikon bo no ta kere ta bon idea pa ami kuminsá bende ku e kome ku pan ku jus? No, Ingel tambe ta bai traha. E tin ku traha pan. Awor ta nos tur ban di otro yen di pan. Nos un keda kla. Kaminda nos por uni, yuda otro, gun otro. Anto esei bo ta mir'el hopi den e marokanonan. Bo ta mir'é den e turkonan, bo ta mir'é den e kapverdianonan, pero den nos e ta algu inkreibel. Marvelin, un be mi tabata lesa un stuk di poko hende pretu mes ka skibié, anto nan ta kere ilustrá kiko ta mentalidat di hende pretu. Manera bo ta bisa ei, ta tin dies turko, dies marokano, dies chines, dies aleman, dies makamba, anto ku dies hende pretu. Nan a bai un veiling. Ora nan tabata bet riba e veiling, tabata dies di kada pais huntu. Anto ora yega na hende pretu, nan tabata dies kada un los. Kada un pa nan mes. Nan no a komprondé ku nan tin ku sera kabes. No, nan tabata kompetí onderling. Anto e kos ei ta un mentalidat ku nos ta sufri di dje pisá na Kòrsou. Marvelin ta abri un toko we, bo ta haña tur e karahonan ei ta sali fi den bario bin fia serka bo. Fia. Anto kaba nan dia nan por bin mas, nan ta kumpra na e chines. Sí. Sí. Paso un tin mag di yuda Marvelin. No, paso Marvelin no tin mag di bira mihó ku nan. So te No. sei te Mihó ku nan. pensamiento, no? Esei te kos. Stel je voor mi kumpra algu serka Marvelin, anto Marvelin bira mihó ku mi. Esei ta idea. No, no, esei. Pero ami ta bolta lokual bo a bisa. No anta kumpra hinter luna na chines. Ora ku sèn kaba nan ta bin fia serka bo. Anto keda sin fia nan pa nan konta kos pa bo. E kos ei ta un kos di hopi siglo ta ta frega nos ku nos no ta bai dilanti no. Ta kiko nos ta kiko nan ta duna nos bebe eh. Mi ta kere bo sa Lio ora bo trèk bo mes atras anto bo laga hendenan ku sierto mentalidat bo ta keda bon bo ta keda kuminda tur kos pero bo ta mira kon den e e e mundu ku nan ta keda move kon e kosnan ta bai. Anto ora bo bo ta pasa bo kosnan, bo ta struggle tin ora, bo weta kon abo si ta pasa bo stapnan, bo ta logra bo kosnan. E ta increíbel. Anto ora bo ta kuminsá komprendé ku bo tin mag di ta diferente. Mi tin tantu ai na Hulanda, mi tin un konosí masha great hende mes. Semper el a bisa mi, ah, mi ta kumpra kas na Hulanda. Sho, si libra mi kumpra kas na Hulanda. No, no! Mi ta kumpra kas na Hulanda. Hulanda ta hodi pa kumpra kas. Anto awa ta drenta den kas tambe. Paso Hulanda ta manera riba awa. Ta un pensamentu ku ne tin semper. Ora ke ta mira rònt di dje, tur hende a logra kumpra nan kas, nan a atendé nan kosnan, bida ta kana. El a trèk su mes terug pa tur hende, pasobra e ta haña ku tur hende tin idea, pasobra nan tin kas kumprá. Pero ta bo ta komprondé e, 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 e manera con hende por ta pensa. Ta p'esei bo tin ku siña bo yunan fe tempran. Sí, fe chiquito. Siña evaluá hende, anto hala fe hende, nos no usa e palabra awor aki, hala fe hende ku no ta sirbi. E ta un ku bo tin ku siña bo yunan tambe ku no ta tur no ta nesesario pa hende gusta bo. Tabu, si. Si hende no ta gusta Exactamente. Bo sa e kos ta hopi den nos ku Si hende tur mester hende siña gusta bo bo, leuk. ko falta bo? Hende mester siña bo leuk, hende mester bisa bo Lio ta bon gai hombo. Bon, ami ta preferá yama mi kiko ku bo ke numa, keda aya banda den bo mundu, ami ta den di mi, nos no ta mover otro, ami ta kana mi kaminda, abo kana den di bo. Pero dia nos siña ku no ta nesesario pa hende haña bo leuk, pa hende ta eens ku bo tur ora, bo ta yega hopi leu den bida. Sí, bo mester wòrdu ku sosiedat tur ora no. Si Nan tur ta hende stroba bo di bai dilanti. Si tur hende gusta bo no, ta pasobra un ko falta bo. No, bo tin mai bende ice cream, no bende pinda, bende kala. Si tur hende gusta bo, un poco no bon ku bo. Sí, Yo no. di sí, sí. Sí, mira payaso Krusty, kana ku balon, hasi ku e makaku, pero het hoeft Yo di niet. Ya, atrobe ta kosnan ku nos tin ku siña nos hóbennan. Bo sa, siñansa no, nos kier sa ku siñansa ta bai sinta, laga e mucha bini den klas, Siñ'é konta, siñ'é lesa, siñ'é kos ta siñansa masha tempu. Siñansa ta hopi mas uitgebreid. Siñansa ta siña hende pensa, siña hende evaluá, siña hende kita malu fei bon. Hopi dje muchanan aki, i e bèrdat, manera mi a manera mi a bisa awor i mi ta ripití, hopi di nan ta skohe pa bai studia afó ta pa nan por bai bambujer pasobra mama ku tata ta muchu streng. Ta pa nan bai lòs laga bai riba Hulanda aki, anto despues nan ta pega. Anto kiko ta pasa si bo duna bo yu for di chikitu sierto forma su karakter, pasobra e karakter ku bo yud'é forma na grandi e tin ku bai us'é. Siñ'é ku tende ki bo no mester ta konta pa bo konta. Bo no mester ta esun ku ta no. Paso mayoria bo ta kue wak hasta riba plano internashonal. E hopi dje bionarionan ei bo ta mira nan ku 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 paña koloshi karu bisti. Ta kua bo ta haña? Ta hopi dje gai rappernan ka kabia un tiki sèn. Ta nan ta kana ku oro. Broma. Pero por ehèmpel un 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 e bròdi di Facebook ei. E gai ta kana ku un flanè di 20, no di Facebook, kon yam'é? Mark Zuckerberg. Zuckerberg. Si. E gai ta kana ku un flanè di 20 dòler Un Masha jeans simpel. di 30 dòler ku un kets di 40 dòler na su paña. Djo sa ken tin e jockey bistí. Pero un ku ta blou bashí ta pará banda di dje ku 20 mil dòler bistí, ku no tin sen. Anto atrobe bo tin ku siña bo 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 yunan tende material no ta importante. Bo mester siña si kiko, si torna, si bolbe atrobe. E kos ei ta kos ku mester wòrdu eduká na kas. Anto e parti di skohemente karera ku studia afó mester kuminsá na skol fo'i tempran, no lastu tres luna. Sí. Mi ta, bo sa un kos ku um, ta hopi importante bèrdat ta discernimiento, no? Mi ta bisa hopi bia ku inteligensia ta ku bo sa ku un tomati ta un fruta, pero sabiduria ta pa bo sa ku ora bo ta traha un salada di fruta, bo no ta kòrta tomati pone den Tomati dje. den. Un kos Como un manera- trend masha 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 Sí. eno hopi, sí. Sí, dus mi sa, mi ta sabí, mi sa ku tomati ta fruta, pero e, e no ta bai den un salada di fruta sino, pasobra e ta pari awa, e koi ta pèrdè smaak, ta un desaster e ta. Yes, Anto e sí. tipo di kosnan Hopi bia na skol bo no ta haña nan, pero bo ta haña nan na kas. Anto bo ta papiando di Zuckerberg bijvoorbeeld. E ta kana ku un t-shirt di Primark, hè? E tin un townhouse na Milan, net dilanti di Versace, ku ta kosta 18 mion. Ya? Bo ta, e ta baha su kas sin un lift, e ta baha eibou nan kana kumpra un koffie den un cup di plastic, kana wak tur kaminda rònt asina ke subi su lift bai ariba. Tur zomer e ta na Milan. Na mi Bambujer. splika mi aila. Bambujer ke men los laga bai kore paranda, asi pret. Los laga bai. Otro palabra. Sí, sí, sí. Awor no, di met biendo bek riba nos hobennan no, kon kon nan ta hasi sera nan netwerk riba Hulanda aki pa nan tin un mihó un mihó porvenir den nan estudio? Siña Siña. omgangsvormen, siña e ta hopi importante etiketa, siña kome ku kuchu ku fòrki. Pas aan bo Ata un CV. kos ei, ata un Dre kos, kuchu ku fòrki. hopi importante. Na Hulanda Pa kon hodido ku kosta, si ta un snechi pan mes bo por kumpra den kantina, bo ta Kuchu ku sinta un fòrki. te, dal bo kòfi malu, pero bo ta un te kome ku kuchu ku fòrki. Siña Etiketa. esei. Bou un netwerk diverso, o sea, no ta yu Kòrsou so, Arubiano so, di Boneiru so, Hulandes, tin hopi hendenan Chines akinan ku ta bin studia, vooral e e e international schoolnan ei tin hopi. Abri bo horizon, no lanta tur aña òf dos bia pa aña bai Kòrsou. Ta leuk, pero mi konosé hende ku tin binti aña na Hulanda, E úniko avion ku nan ta drenta den dje ta bai Kòrsou. Nan no a bai niun kaminda rònt di nan. Wak kiko mas ta pasa den mundu. Anto bo bida ta manera un proyekto. Laga sufisiente ruimte na moda ku si ta nesesario pa bo kambia di kurs, bo por hasiele anto bo tin e skillsnan p'esei. Mi ta duna bo un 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 kos. Hulanda, nos a pasa den e pandemia, nos tur sa dos aña nos tabata será den kas, hopi hende a pèrdè trabou òf hendenan a kambia di trabou. Hulanda bin ku un stop budget. Kada hende bibá na Hulanda tin derecho riba mil euro pa nan bai hasi un estudio. No ta importá kua estudio. Ke men di si ami ami ta bisa por ehèmpel semper mi kier a siña kon ta drecha flor, Hinka den vas, hasi bunita, mi por bai hasié. Si abo ta bisa, wèl, bo sa, mi tin gana di tin un tiki mas coaching skills, mi ke hasi un opleiding di coaching, bo tin mag di bai hasié. Bo ta bai, bo ta pidi, mañan ta e último dia trouwens ku bo por hasié, bo ta bai, bo ta pidi bo budget, bo ta haña bo sèn pa bo bai hasi bo estudio, pa bo tin skills den bo saku, skills den bo rugzak. Hasi uso di e kone. Asta nos studiantenan por hasi uso di dje. Bo ta haña ku bo ke siña etiket? Hasi uso di e budget. Bai siña, bai siña kon bo tin ku bai om ku bo mes, bai om ku otro na moda ku bo por logra bo metanan. Hopi bon, hopi bon. Yeah, no sé. Kana kana yega. Esei. Marcelin, Kiko lo ta bo deseo i kiko lo ta bo konseho? Laga nos kuminsá n'e mayornan. Kiko lo ta bo konseho na nan? I despues pa e hóbennan, kiko lo ta bo konseho pa nan i bo deseo na final pa pa loke ta nan Inter nan trayecto di estudio of escogencia y despues estudio aki na Hulanda. Mi ta kere pa e mayornan, muy en especial na Kòrsou, laga bo yu lòs. Fo'i ora ku su lombrishi a wòrdu kòrtá, e ta un yu di mundu. Bo ta keda su mama, su tata, bo ta sigui stim'é, pero atendé kuné manera bo ta atendé ku un hende riba nivel. Dus en ta keda chikitu pa semper. En ta chuchu, en ta baby, en ta mooi binti, bintisinku aña, ainda bo ta trat'é manera ta un mucha chikitu e ta. Ora ku e bin serka bo ku e tin kualke problema, ta un kos masha masha bunita, pero no buska solushon p'e. Puntr'é kon abo ta bai regl'é. Tende di dje kon e ta pensa. Esei tambe ta pone mucha krese. I e ta siña ku, ok, si mi dal mi bòdi asina aki, m'a siña di dje asina aki, mama no a solushoné pa mi otro un bia, mi no ta bai hinka mi kurpa den e kos ei pasobra ta mi mes tin ku lòs. I tambe siña guia bo yu den e direkshon pa e ta mas independiente posibel, p'e para den su sapatu, p'e por karga su propio responsabilidat i ora e ta krese bo tin ménos dolé kabes pa kuné, pasobra e mes ta atendé su kosnan. Nos muchanan tuma un bon eskoho, kiko bo ke, dikon bo ker'é i kiko bo ta dispuesto na hasi pa bo logra e meta ei. Anto si ta asina kiko bo ta bisa, wèl mi ta bin hasi un estudio di kuater aña, anto kuater aña largu mi no por bai Kòrsou bai wak mi hendenan. Den e kuater aña ku bo ta na Hulanda aki, sera konosí ku Hulanda, sera konosí ku Europa, traha un nètwèrk, Wak kon bo ta logra bo metanan i bou op mas tantu skills posibel. Anto, mi ta papiando di bin ku un título òf dos título, mi ta papiando di skills. Sera konosí ku bo mes. Ba para den un kandela pisá, bo sa ku no tabata leuk, pero m'a siña kon leu mi por bai. Kiko ta bon, kiko no ta bon, kiko m'a gusta, kiko mi no a gusta. Anto asina tambe bo ta bira muchu mas suerte ku Bida ta manera un trapi, bo ta subi un awe, e otro un mañan, e otro un otro mañan, pero kada bia ku bo subi e ta mas pisá. Mende pa bo tin den bo rugzak, bo tin sufisiente skills. Pa kada un trapi ku bo subi bo por handle. Mi ta kere si nos hasi esei ya, ya, nan ta yega. Nos, nos por siña e muchanan di ta mas mondu. E ta kuminsá ora ku un mama òf un tata laga su yunan lòs. Pasobra mi ta kòrda na ántes mi mes na mucha na kas di mi mama, ora ku un bishita bin serka mi mama mi ta tin ku lanta bai, mi por sinta meimei ei. Eksakto. Bo ta kòrda asina? Bo drei di su kos ku hende no a papia ku bo, ta wak bo ku un kara, bo ta sali na kareda kore, pero semper mi ta ta fresku, dus mi a haña mi manera. Anto esei nos tin ku siña nos yunan, pasobra si bo no ta mondig akinan, bo no ta kontentu ku un kos a bai, bo mester por habri bo boka bisa, asina ki no, esaki no, e no ta pasa mas. No ta onbeskòp, a kon bo ta kom op voor jezelf. Dus nan ta bisa Juist. Sí, sí. Na Kòrsou ta un sin, e ta, e ta, e ta, e ta un sakrilegio, dat doe je niet. Anto ku, bo ta mira den hopi kos tambe, no, ku hendenan ta keda ku un karga riba nan lomba pasobra tur hende ke e nesesidat atrobe di wòrdu haña leuk, di wòrdu haña aardig. Entonces si bo ta habri bo boka bisa un hende ku mi no ta tum'é, hende no ta bai gusta bo, no ya. Ya. Ta bo mester sa. Bo asuntu. Juist. Ya, papia de berdad daña stoel to. No. Pero tin ora ta dushi pa bo sinta riba suela yu. Bo sa, Sí. si tin, den fi, parti final aki, Yu Kòrsou tin un karakterístika masha, masha, masha eh, eh, úniko. Truck ta bini, aan bij riba kaya, bo grité, tende ki, e tende ki babo atras fi kaya, kito! E ta bira man manda bo kaminda ba sali, pasobra e sistema e ta manera e papia kuné. Pero en ta wak e truck ta bin. Bo tin ku para papia masha dushi kuné. Kuné, sí. Bo por kafe kai pasobra un truck, bram, ayo. Anto, hopi be nos tin e tendensia di no wak kiko nan a splika bo. Bo ke wak kon nan a splika bo, anto a lo largo bo no siña nada. Truck a dal bo. E ta berdad. E otro un, un voorbeeld ta tambe, bo ta yega trabou mente na Kòrsou, djaluna. Kon bai, kon a bai weekend, kon a pasa, kon ta ku e muchanan, kon ta ku boy. Boy ta bon, kon a sigui ku mama su pia. Na Hulanda bo ta yega, ey, leuk weekend Nee. gehad, wat gaan we vandaag doen? Klaar. Bo ta Zakelijk. comprende? Paso, na Kòrsou bo mester tin e, e gesprek, e ta bai horas y horas, so, esun otro tambe tin ku konta bo. Aki nan ta gewoon, ja, dit doen we vandaag, hè. En Ja. eh, zo gaan we het regelen. En klaar. Awo, Klaar. bo, bo, e, e koni, bo tin ku wak, bo, bo, bo por bai mei mei tambe, no? Mi ta bisa bo ku esun ta bon i otro ta malu, pero bo por bai mei mei. Anto esei bo ta logr'é ora ku bo ta mira kon e kosnan ta kana, anto bo ta sera konosí ku bo mes kiko ta bon i kiko no ta bon pa bo. Ja. Correcto. Dus, ja. Marvelin, masha masha danki Sí. pa a acepta nos invitacion. Den un futuro cercano nos lo bolbe invita bo, pasobra e tema di Hulanda aki no ta caba nunca. Semper lo No. sali algo pa papia riba dje. Sí. No ta fácil ta na Hulanda. Pasobra bisa Hulanda ta mucho mas fácil ku ta na Hulanda. Ja. Pero manera nos ta bisa, Dios duna bo forsa pa bo sigui ku e lucha ku bo tin, pasobra no ta pa bo bo ta hasié, bo ta mira e e e e preokupashon ku traina den bo, e situashonnan ku bo ta mira aki riba, i tin ora bo ta sinti bo mes asta un tiki manera inde, nos ta bisa, sin forsa pa ku e situashon, eindelijk bo ta mira ku tin ora tin solushon ku ta basta práktiko i fásil, pero tòg Pero tin trobe. Tin kos ta stroba, sí. Sí. Eh, mi, mi ta, mi ta un, un, un kos chikitu, hopi hende tal vez no ta para rato ketu na dje. Bo sa kuantu hende tin awor aki sin kas? Mi sa di hende ku ta drumi den garashi na Zuidplein winkelcentrum. Ai, ai, ai. Yu Kòrsou. Ai. Ambro. Bo kurason ta hasi doló. Bo Sí, sí, kurason sí. ta hasi doló. Bo sa, Hopi ferfelo. Sí. tin un dicho ku nan ta usa masha hopi mes, eh, e, e, mi sa ku ta bíbliko e ta, mi sa. Hendenan ku tin tiki mas fe, etcétera, etcétera, ta grita masha hopi, pidi lo bo haña! Segun mi, Tra i lo bo haña. segun mi e kos ta yuda hasi hende flo. Eh, Segun e mi, kwa. Si, e koi a yuda hende flo. Ta pidi lo baña no, e kosta. Traha Sigur pa mi ta baña. traha aki, yuda mi pa mi yega. Exactamente. Asina na Because mester e ta cambia. net andersom. Sí, pero ta religion a usa tur tempu pa hasi e katibunan sumiso. Correcto. Anto tin hende ta kere ainda den misa, tin hende ta gana kuantu 1050 florin pa luna, e tin ku bai hiba 10% pa pastor. E tin ku kue bus of kana ku pia, pastor ta pasa den SUV, lora tayer bashé ku stof na kaminda. Anto yori bo tin ku puntra bo mes, wie is wie is nou gek? Ja. Pero nan ta manera na soño tambe, sí. Un par di hende na soño. Poko dia na tin un pastor den un barí awa. Sí. Anto e ta saka awa dje barí ei pa e kreyentenan bebe. Wa. Ay, Amo mi ta suave yora webu. rio kuné. Ay. Amo su sapi webu nan ta bebe. E ta fervelo, e ta fervelo. Tin hende ta kere pasobra nan tin Ay, Nan ta nesesidat. kere. Nan ta Nan tin kere echt. nesesidat. No, hombre, mi ta comprende. Ja. Bon, Marvelin, un bon siman pa Marvelin. bo. Feliz dia Pa obrero. bosan tambe. Danki Sí. pa invita mi, anto un habri un bon siman. Danki. Danki, danki. Ok. Igualmente y tur kos bon. Danki pa bosan tambe. Bye bye. Chao. Ay, Angel. Angel. Nos promé ku promé ke kue otro direkshon nos a walt'é. Otro Ay, dia, ay, ay. aqui Kami uno net no ora poco si. era nan tingo kana yega ku nan bote limonada oranje, seka pastor, pe pastor basheri banan, eri na wardo bendicionar. Ai, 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 un tegio. Hola, que nem tem como limonada pelo pastor Miami que nem bebe mi com. Anda bebe awe kill. Sabe kill, sabe Ei, kill. ei, nos tin ku traer, nos tin ku traer espacio pa tin otro programa ta kuminsá djis ei. Sigur, Un sigur. programa nobo ku um, kolega Rafier Bisami. Mende Nos ta bai sluit af. Pa djis Sí. ki rato tin un programa, anto anochi Raviernan ta bin. Ke men tin dos programa mas ta sigui djis ki rato. Ok. Bon. Un danki ta bai na bosan ku a sigui i un bon Sí. siman i felis dia obrero pa bosan. Danki, danki. Te oro.